se sont trouvés dans un pays où le vent parle plus fort que les hommes. Un désert large comme un silence de famille, avec des montagnes au loin qui regardent sans juger. Lui, il avait les mains usées par des choses qu'on raconte pas, des départs. Des colères rentrées dans les poches, des nuits à dormir avec les bottes aux pieds, au cas où la vie décide encore de frapper. Et puis, il y avait ce cheval, noir comme une pensée qu'on garde pour soi, libre comme une chanson qu'on n'a jamais osé chanter. Les autres disaient, celui-là personne le montera. Mais lui, il n'a jamais voulu le monter. Il voulait juste qu'on arrête de lui faire peur. Alors il revenait chaque matin, sans gloire, sans méthode miracle, juste une présence. Il parlait peu. Le cheval oscille parfois entre deux êtres cabossés. Le silence devient une langue maternelle. Au début, c'était la guerre. Le sable explosait sous les sabots, le cuir brûlait les mains. Le cheval se levait vers le ciel comme pour arracher Dieu de ses nuages. Et lui s'accrochait. Pas pour dominer, pas pour gagner, mais parce qu'il avait reconnu quelque chose, cette rage-là. Il la connaissait. Cette façon de dire « approche pas, j'ai trop souffert ». Il connaissait ça par cœur. Alors il tenait bon, pas comme un cow-boy dans les films, non. Comme un homme qui refuse d'abandonner. Quelqu'un qui lui ressemble, les jours passaient. Le désert apprenait leur nom. Le vent emportait leurs cris et peu à peu, le cheval arrêtait de fuir. Pas complètement. On guérit jamais complètement. Mais il attendait sa venue. C'est étrange l'amour parfois. Ça ne commence pas par un baiser, ça commence par « Je te promets de ne pas utiliser ta peur contre toi ». Et un soir, sous un ciel orange éclaté de lumière, l'homme posa son front contre celui du cheval. Aucun mot. Mais si quelqu'un avait été assez près, il aurait entendu deux cœurs fatigués de combattre seuls. Depuis, ils traversent ensemble des terres que personne ne veut traverser. Ils ont connu la faim, les tempêtes, les nuits glacées, les hommes violents et les souvenirs qui reviennent sans prévenir. Mais quand le monde devient trop lourd, le cheval souffle fort dans l'air et l'homme pose sa main sur son encolure, comme on pose une main sur une vieille cicatrice, pour vérifier qu'on est encore vivant. Et parfois au milieu du désert, le cheval se cabre encore. Pas contre lui, contre le ciel, contre la douleur, contre ce qui reste d'avant. Et l'homme s'accroche encore, pas par peur de tomber, mais parce qu'il a enfin trouvé quelqu'un avec qui tomber aurait du sens.